ka baaben am. A yehi ka baaben ma? Hakkunde ma e Allah. Wallahi Allah. Hakkunde ma e Allah ka baaben ma wonduɗa. Ka baaben am ni. Ijjatu, hakkunde ma e Allah ka baaben ma wonduɗa. Wallahi ka baaben am. E Ijjatu. Ko tan mi yiwri. E Ijjatu. Ɗo anndi ka wiyata ma ko ni kadi tooñirɗo. Na tooñi. Tooñugol non. Ijjatu. Ko fii honɗum mi accete ka suudu ɗo mi tawataama Ijjatu? Yewtan. Allah e ka baaben am. Mbeɗe haalduno ɗo. Jooni, yo mi noddu baaben ma. Non, ɓayda ka baaben ma, yo mi noddu. Ɗum hewtaaka noddon ɓe. Non, o hoolaaki lan. O hoolaaki lan. Non. Mi haalnay on o hoolaaki lan. Ka baaben ma ko pantalon waɗɗa. Ɗum ɗo de ino no yotti. O yam ɗo no acciti lan. He. Ijjatu yo. Ijjatu. Anndi tuma kala mi wowlante, watta lan feetuɗo. Ko honɗum won lan ukkaade ni? Ay, nay doroogu won lan ukkaade. Yo, drogue on fala wiide jooni mi fiimay kadi. Ijjatu, ndaara mi hoolaaki ma. Jooni on fala wiide kadi mi fiimay. Hakkunde nge Allah mi hoolaaki ma. Ndaari gite maa ɗe. He. Ijjatu. Ijjatu. Ari joɗɗa. Ari joɗɗa. Ɓattataako. Addi junngo maa. He, Ijjatu, ko ɗum memuɗa? Ko ɗum memuɗa? Fus mi memaali. Hey, ko honɗum memuɗa? Ko honɗum woni ukkaade ka junngo? Wallahi fus mi memaali. A fiimay doroogu? Ye, subhanallah. Billahi mi watta ɗum ɗon. Ko honɗum watta? Fus mi memata. Fus mi memaali. A soomodii e goɗɗum? Fus mi memaali. Si naanara ko mi salmondiri kon hara yimɓe ɓen ton. Fus mi memaali. An, anndi ɗa ukkaade lan sagata? Ye. Jooni non faala wiide kaka worɓe ɓen mi iwri. Ko ɗum faalɗon lan wiide? A, Ijjatu. Ko ɗum faalɗon lan wiide? Miɗo Ijjatu, mi naya wulde. Ijjatu, ajjo, abbo dey. Naya mbojju, hey. A, ta mbojju dey. Ijjatu, ko honto iwruɗa? Na iwri ka baaben am. Ka baaben ma iwruɗa? Hara. Ka baaben am mi iwri. Ay, laala. Jooni muñu, yaafo ko mi woli kon. Ko min anndi, kono min kadi no wela lan hara ko ya wayno. Ih? Sa yii miɗo jalousude ma sikkude ko honno yimɓe ɓen ko walla wolande kon, a sikkude mi ƴettata. Ih? Ɓeyngu ma hayloto, ɓeyngu ma no kelaade, ɓeyngu ma no yarde beere, ɓeyngu ma no fiimude. Ih? A faamude? Accii mi lanndo ma. Miɗo wallinno ɗo mbuukoy. A yana Allah? Mi yalɗo. A yana Allah mbuuɗi? Awa, problème alaa. Min ko an tun mi habbino ɗo. Ɓaa mi hewtino na hannde. Walla ala mi heɓa ndiyam, mi looto. Yo, ɓay ɗum ɗo moƴƴaade, sa yahay, wayno noddan téléphone. Numéro ji an ɗin ɗiɗi kala hiɗa jogiti. Na mi nodduno numéro mon on feƴƴaali. Tantuno numéro mon on feƴƴaali. Kon saatu non min min. Awa, ella, ala. Ɗum yaafo. Min kadi fi yeeso, sa yaltay ɗo, wayno lan, a nani? En fotti, awa jalimu. Baabe ma ari ɓe jam? Ɓe jam. Awa. Ko ɓe iwro. Ella, ala. A yewtuno ɓe ko mi haalan maa kon? Fii kontum bon kum ɓe mariɗa. Miɗo faalaa ndaarde, waɗen ɗon boutique, ara yeeyay kene. Ka. Yewtu ɓe non. Anndi an sa a yewtii ɓe no gasa ɓe faamay. Mais si ko min, min hersindiray seeɗa. Ah, mi haalna. Nodda, ɓe aɗa anndi goɗɗum alaa, si en wallindiri. Nana ɗum. Ñaame, baaba, ñaame. Ɗo hawri, ɗo hawri. Accu ñaame ngol, ɗo hawri. Awa. Wala. Min ni kan, miɗo arno ɗin yewtu seeɗa. Tawi fayda woni balɗe mi faalete hewtugol ga, kono on anndi fayda minen golle ko men jokki, minen o maçon. Ko période, wano ni, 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 pay ko meɗen kippi chantier ji buy. Golle mon no joɗi, nani ɗum? Wallahi. Non. Ndaaro, ndaaro ndu suudu. Yaay muminen ley ɗo. Ah, min kala mo wii ɗon ɗo Mamadou Maçon, ɓe anndi lan, fof kadi no jikkiniri lan. Golle moƴƴe ko awdi joom mum, nani baaba? Wallahi. Golle mon eno kirɗi golle, nani? Ko annde on tun mi mari ɗo. Woodi tun, ɓiy on kun aanin kun lan seeɗa. Ayi, Ko ma yewtidane. Anndi ɗo, ñande mi jombayno Ijatu, en yewtuno piiji buy. Piiji buy, baaba. Mi yeggitaali koy buy. Min on ɗo, problème makko mi addataa ɗo, mi wirtataa mo. Kono, haalaaji mi nani, mi nani, mi nani, mi nani buy. Kono, mi waawataa kadi wonde mi yewtaali on. Nani, nani, ɗo moƴƴa, nani. Saa'i kala o yaltay, mi lanndo honto wonnoɗaa. O wi'a lan, "A, hari miɗo nokkel kaari, miɗo ka goreejo am, mi jaɓii ɗum." Ijatu mo an? Ijatu gooto. Kono ɗee balɗe kadi miɗo yiiri mo jikku. Ko hewti ka suudu feere luuɓimmi. Yo. Mi fuɗɗii wowlude, tawi naa yo mi wowlu. Ñanden kadi o hewti, mo yehi, mi anndaa on to wo mo yawnoo, mi anndaa, mi eggitii haalaaji ɗi. Min ni mo Ijatu, min, naa ɗum ɗoo mi faalira ma. Wo kanko dey, si mi hoolaaki mo, o wulli, o sarka sarkanni, alaa ko waɗaali. Mi jeeji mo, nani. Mi faala yo yewto Ijatu yo accu haylanduru. Goreeɓe am buyno ɗo, miɗo wendi ɗo e sooriiɓe. Ɓe yahay gaɗa ga ka ɓe suloyta ɗon. Ijatu wo yahay ton suloya. Tama yahoy. Ton. Kono ɓaa goɗɗo waawataa wirtude ɓeyngu mum, mi faala non yo noddu mo, yewton mo. Mi yiɗaa. Min mi anndiraa on onon taw beere. Fes. Mi anndiraa on sigareeti. Leñol amen ngol few. Si tawii kanko non ko ɗum ɗon woni golle ɗen, ha, min haray dey mi maapike. Ko ɗum min yewtiri ɗo, min yewtudu jon wattiren e feere fii Ijatu. Je te remercie. C'est que giggol maa ngol naatii e an quoi. Tellement que ko mi yiɗi maa ko jooni. Mi alaa ɗaanagol few. Ko min ɓuri weltaade ɗo. Ka. May non ka suudu. Si, non, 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 si fii maa futti martore ko waɗan mi. Bébé, je t'aime. Faami ka. E wattindire feere, fii honɗum? Min ni la ñaamude ko mi anndaa ñiiraande ko ni ɗum. Parce que ɓernde nden bonii few. Nani bonde. Min ni mi ñaama ɗum. Ndi ɗo ko ndiyam woni naatude am ɗo. Kono Ijatu. Ɗo, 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 ɗo. Ko yonno waɗi? Oui, oui, baba. Na? Allô? Allô, petit? Oui, grand. Donc, min numa commencé. Hewtu ga jon, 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 ine men ga. Ni, ni, ni. Ni, ni. Ar ko mi tindi ma ɗo, tigiri. Wala no ɗon. Sari ɗon a naata direct, a tawi lan. Ok, dans 5 minutes, langal. Enjo, langal, langal. Ah, langal. Yewten. Baaben, accon hakke. Acce ala. Faala yo mi wallan ɗo. Ko ko wonde yewtude ɗo fii Ijatu jooni. Fay kun noddi lan ɗo, mi haalnaali on fii kun ɗo hari. O ɗo wii lan, o wallay lan, o holla lan bonki. Ko ɓeyngu an jokki kon. Jooni non, ko ɓe wiyata, soso ɓen wiyay, saa'i kala wo kaari man fala kaar kañum ɓe hayra goro ma hayra goro. O ya wolan goonga jooma kaarwal ngal, so jippinte o jippin. Ka nder kaarwal. Jooni faala, yo accu hakke e seenoɗen ton. Gasa yiyon onon kadi ko mi woni on yewtude kon. O ɗo wiila ni ni hiɓe wondi ɗo. Baba. Accee sabi Allah. Fenoo sumay. Hi fenoo sumay. Si tawi o fena, yaray enen kadi laaɓanii en. Ɓen guwan déjà ɓe tooñay mo woni. Mi faalaaka en haɓu non, parce que min mawɗo ɗo, immin gonɗo, mi mawɗo. Ɗon ko goonga. Inni non, inni non, waɗanee lan tun sabi Allah. Ɓaa mi anndaa ko woni ɗum tiri. Eyo. Kono fay taw tun are ko kanko, sina kanko baaba. Non, ɗum ɗon, min tigiri mi yonay leydi. Are yawre nde solliti. Ɓaa kum fay kum ɗon, gasa, ɗon kan ɗo. Ɓay piiji buy o tii. Modi. On to modi. Ko anni? Ko anni? Ko anni? Ko anni? Yalti mo ga. Ijatu. Ijatu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. O yii ko mi yewta kon fof jaa ko gonga.